K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ut chixjunileb' ke'sachk xch'ool xb'aan li xnimal xwankilal li Yos. Sachsookeb' xch'ool chixjunileb' xb'aan li jo'nimal nalajxb'aanu li Jesus, jo'kan naq kixye reheb' li xtzolom: Chik'ehaq sa' leech'ool laa'ex eb' li aatin a'in: li K'ajolb'ej taaq'axtesiiq sa' ruq'eb' li winq. A'ut eb' a'an ink'a' neke'xtaw ru li aatin a'in, tz'aptz'o ru chiruheb', jo'kan naq ink'a' neke'xtaw xyaalal ut neke'xiwak chi patz'ok re chirix li aatin a'in. Raatin li Qaawa'.